Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. No ces kuv tus los qas se tsa no na. Xyoo no ces nws tsis se na, nws liab liab daj daj. Lub taub hau rau lub caj dab no ces txaij ua qaib kais tso na. Muaj suam liab nrog suam txaij ces nws ua qaib kais tso na. Yog no ces nws lub ib txeej me no na, nws kuj tsis tau qua na. Zoo nraug kawg, tej this los tuaj plaub liab hab na. Nws tsis muaj ib nra liab dawb dawb, nws tsis yog tis dawb li tsaib no na. Rov qab saib, ces thaij tso peb saib ua kev lom zem xwb na. Saib tus los qas qus nyob hauv vaj hauv na. Kuv yuav coj peb mus saib kuv cov me nyuam qas qus tom ib na. Ob tug no na, ob tug no yog kuv tus qaib tom ib na, cov phooj ywg na. Xyoo no ces kuv tso tau coob heev na, tab sis kuv nco qab saib ces kuv yuav tau ib hnab kas cuas na, yog kas cuas kas zam coj los pub ces kuv cov qaib tuag tas na. Kuv cawm cawm ces cia ob tug no, ob tug nram no xwb na, cia peb tug no xwb. Ces kuv cov qaib tuag tas lawm, tshuav peb tug laus no xwb. Tso peb saib ua kev lom zem na, tsoom phooj ywg sawv daws. Ob tug no ces yog qaib tom ib na, yog tus los qas qub daj zoo nraug tus me nyuam no na. Ho tus nram no ces yog qaib tom ob na, nws tus laus txiv yog qaib tom peb lawm, tab sis tus pog yog pog tom ib ces nws rov qab laij ua tom ob xwb na. Muab pub tau cov kas cuas ces cov qaib ua mob ua phab nyaj tas ces cov qaib cia li tsis hlo ces qaib cob pob tas tas no ntev na, nyuam qhuav luaj no xwb. Cov no yog txhob muab pub rau cov kas txhaum cov kas no ces loj heev na, tiav hlo qaib no. Tiam sis muab pub txhaum kas ces nws ua veej nws cev ces nws cia coj pob ces tsis txawj loj na. No txawm ua li qaib ob hlis peb hlis. Cov qaib no yog qaib rau lub hli, yog hli no na. Ces nws zoo li no xwb. Thaij peb tso na. Cov no mas kuv yuav muaj kim kim li cov no. Leej twg yuav tom los ho yuav tom cia li xwb. Tus no ces tso noob, yog kuv tso noob kuv cuab tuaj tuaj no ne. Tus no txiv mas yog tus laus cuab tuaj zoo tshaj plaws li thiab, quas zoo heev no txiv na.